Аспорт жәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара иаамҭоуп. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иаҳхысуа амчыбжь беиан ҳаспорт хҭысқәа рыла. Ҳаспортсменцәа Аԥсны аҩнуҵаҟа еиԥш уи анҭыҵгьы еихьӡара бзиала иқәгылеит. Шәахәаԥш амчыбжь иалагӡаны ҳаспортсменцәа иаадырԥшыз алҵшәақәа ртәы шәзырдыруа анҵамҭа. Аиндаҭларатә хкқәа ирызҟазоу аԥсуа спортсмен Дауд Гәыблиа Шамиль Магомедов дииааиуеит. Ахԥатәи араунд аҟны Дауд дзеиндаҭлоз ихәаҽра далагоит. Убас ала, аԥыжәара игоит ҳаспортсмен. Аиндаҭларатә хәылԥаз зымҩаԥысит Грозный жәабранмза 29 рзы. Ишәгәалаҳаршәоит, Дауд Гәыблиа ипрофессионалтә мҩаҿы ари аҩбатәи аиааира шакәу. Уажәтәи аамҭазы аспортсмен иҽазыҟаиҵоит Шәачатәи ақәԥаратә клуб «Левша» аҟны. Вот здесь проворачивается. А вот здесь это балл можно снимать уже на самом деле, вполне. Смотрим, ещё один удушающий приём. А, всё. Всё! И всё-таки удушающим сзади выигрывает Дауд Гублия. Одерживает вторую победу в карьере, сохраняет ноль в графе поражений. Тяжёлый бой получился. Абокс атема иацаҳҵоит. Игорь Адлеиба абокс азы Краснодар ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ ааникылоит. Атурнир азкын Ленинградтәи аблокада 150 шықәса ахыҵра. Игорь дықәгылеит 71 кьыла зкапануаз рыбжьара. Ачемпионат мҩаԥысуан жәабранмза 24 инаркны 29-нӡа. 200-ҩык инареиҳаны аспортсменцәа Аладатәи афедералтә округ ачемпионат алахәхареи аԥхьахә агареи рзы иқәԥон. Хорошо, почувствовал, почувствовал. Даниил Харчлаа актәи аҭыԥ ааникылеит зхы иақәиҭу ақәԥаразы ахацәа рыбжьара аҩадамра аҭашәаратәи Урыстәыла афедералтә округ ачемпионат аҟны. Аицлабрақәа мҩаԥысит Сыктывкар ҳақалақь аҟны иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа рзы. Даниил Харчлаа дықәгылеит Калининградтәи аобласт ахьӡала. Иара убасгьы ари атурнир Урыстәыла ачемпионат аҽалархәразы алԥшааратә еицлабраны иԥхьаӡан. Аспортсмен Размик Алабиан диааӡамҭоуп. Ты действительно уже на протяжении нескольких сезонов демонстрируешь высокий класс и побеждаешь на международных турнирах. Ну, стараюсь, да, не сбавлять обороты, всё добавлять и добавлять. Понятно, бывают помехи, но я как-то пытаюсь преодолевать их и снова становиться чемпионом, снова выигрывать. С самого детства ходил в «Подающих надежду». Вот здесь, в Московском училище Олимпийского резерва, тренировался и там был не на последних ролях. Но вот именно вот эти крайние сезоны ты существенно прибавил. Что или кто этому способствовал? Ну, способствовали тренера, их поддержка, их помощь, как бы, их работа, всё, что они в меня вложили, я как-то постарался это всё оправдать, и, слава богу, это у меня получается, и буду дальше работать, чтобы не огорчать их, чтобы радовать только. Но мне кажется, что ты и внутреннюю психологическую серьёзную работу проделал, да, потому что... Да, да, конечно, это самое главное, как я считаю. Мотивация есть, смотря на своих сокомандников. Может, книгу какую-то прочитал мотивирующую или фильм посмотрел? Да нет, нет, не смотрел ничего, не читал. Ну, особо, я-то читаю книги, но не читаю особо такие, чтобы как-то мотивацию поднять. Мотивация у меня есть. А какие книги читаешь? Ну, разные книги, сейчас я вам не скажу точно. Собрался и просто работа, работа, постоянная работа, и она всегда даёт свои плоды. Аԥсуа қәԥаҩцәа Даниил Ԥлиеи Никита Лежьиеи аиааира ргоит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Урыстәыла зегьтәи ҳаицлабрақәа рыҟны. Афестиваль еизнагеит Урыстәыла 20 регион, иара убасгьы Беларус рҟынтә 700-ҩык аспортсменцәа. Никита Лежьиа Калининград ахьӡала дықәгылеит атурнир аҟны. Даниил Ԥлиа Санкт-Петербург акоманда даланы аицлабра далахәын. Альберт Киракосиани Ерик Хаџьаиани актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Косики каратэ азы жәларбжьаратәи афестиваль аҟны. Уи иалахәын 700-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит хҩык акаратистцәа. Акоманда азыҟаиҵеит Аԥсны Косики каратэ афедерациа ахада Демис Адлеиба. 22-ҩык аԥсуа таибоксиорцәа ахьтәы медалқәа ргеит Шәача ачемпионати аԥхьахә агареи рзы аицлабрақәа рыҟны. Аԥснытәи акоманда аилазаара иалан иқәгылеит 54-ҩык абоксиорцәа. Иара убасгьы ҳаспортсменцәа аҩбатәи аҭыԥқәа хәбеи, ахԥатәиқәа 10-и рыманы ихынҳәит. Тхэквондо ATF азы Аԥсны еизго акоманда аспортсменцәа актәи аҭыԥ ааныркылеит Шәача имҩаԥысыз атурнир аҟны. Уи еизнагеит Краснодартәи аклубқәеи Аԥснытәи акомандақәеи рыспортсменцәа. Аицлабра алыҵшәақәа рыла ҳкоманда ахаҭарнакцәа актәи аҭыԥқәа 28 ирыԥсахоит, аҩбатәиқәа 10, ахԥатәи аҭыԥқәа быжьба. Жәабранмза анҵәамҭазы Горячий Ключ имҩаԥысыз аԥкьаҭ ду асразы атурнир аҟны Сабрина Анба аҩбатәи аҭыԥ ааникылоит. Аспортсмен дықәгылеит 17 шықәса зхыҵуа рыбжьара. Сабри дазыҟалҵоит аԥкьаҭ асразы Аԥсны аспорт азҟаза Елизабет Акуциа. Хәажәкыра 3 рзы Шәача имҩаԥысраны иҟоуп ачемпионцәа рыхәылԥаз захьӡу абокстә еиндаҭлара. IBA амаҟа агаразы ахәылԥазы Харитон Агрба деиндаҭлоит мексикатәи абоксиор Хосе Мигель Боррего. Аиндаҭлара шьақәгылоуп 10 раундк рыла. Ишәгәалаҳаршәоит, Харитон Агрба актәи абжьарабжьатәи акапантә категориа аҟны BoxRec апортал аҟны актәи ацәаҳәа шааникыло. Иара убасгьы WBA арейтинг аҟны Харитон Агрба 12-тәи аҭыԥ никылоит. Боррего итәы ҳҳәозар, аԥышәа бзиа змоу боксиоруп. Апрофессионалтә ринг аҟны иара 20-нтә аиааира игахьеит, ԥшьынтә даҵахахьеит. Мигель Боррего уажәы раԥхьаӡа акәны Америкеи Мексикеи рҳәаақәа дырхысны аиндаҭлараҟны дықәгылоит. Абокстә хәылԥазы Сириус иҟоу адунеизакьтәи аҿартә фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит. Атурнир шәахәаԥшырц шәылшоит ишиашоу ицо аефирқәа Лига Ставок, IBA ачемпионцәа рыхәылԥаз, иара убасгьы Матч ТВ аканал аҟны. Аԥсуа каратистцәа аԥхьахә ҭыԥқәа рыманы ихынҳәит Ростов иаарту атурнир аҟынтә. Уи ашьҭахьгьы аспортсменцәа еиԥҟьарак ҟамҵакәа, Урыстәыла иреиҳау аицлабрақәа рҽазырхиоит. Абарҭ ажәабжьқәа реилкааразы сколлега Адица Саӷариаԥҳа даҭааит Аԥсны акарате афедерациа иаднакыло аспортсменцәа рҽахьазыҟарҵо аклуб ахь. Ааигәа акарате азы Ростов аобласт имҩаԥгаз иаартыз атурнир иалахәын 22 аԥсуа спортсменцәа. Атурнир мҩаԥысуан ҩымш, уи иалахәын 520-ҩык инарзынаԥшуа Волгоград аобласти, Краснодар атәылаҿацәеи Аахыҵ Уаԥстәылеи Аԥсны назлаз уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Иааидкыланы 51 клуб рааӡамҭацәа. Конкуренция великолепная, категории большие. В некоторых категориях у нас в весе доходило количество спортсменов до 20 человек. Сложно достаточно достались те награды, которые мы привезли. Но это и есть прелесть спорта, и в этом есть смысл сложности достижения этих побед. Атурнир аҟны еиндаҭлоз аспортсменцәа зегьы рыкапантә категориақәа шеиԥшымыз еиԥш, рымчи рылшарақәеи еиԥшымызт. Азыҟаҵаҩ Сергеи Демианов иажәақәа рыла, аԥсуа спортсменцәа атурнир аҟны ақәгылара бзиақәа аадырԥшит. Иҳәатәуп ари аицлабра ишалахәыз аҭыԥҳацәагьы. Аспортсменцәа зегьы Аԥснытәи каратэ афедерациа иаҵанакуаз ракәын. Дара еицлабуан аолимпиатә хәмаррақәа ирхыԥхьаӡало каратэ ВКФ ахырхарҭа ала. Все спортсмены себя показали и проявили достойно. Вот, где-то, если не получилось выйти на призовые места, это только по причине того, что соперники того стоили. То есть не было такого, что легкие были поединки даже у победителей. Турнир сам проходил в очень дружеской, теплой обстановке. Было на что посмотреть, на кого посмотреть, было с кем потягаться, у кого поучиться. Значит, было откуда черпать опыт. Судейство очень хорошее, приятное судейство было. 15 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳацәа рыбжьара Кателина Щербина зегьы ираԥылгеит. 18 шықәса инарыдҵаны изхыҵуа арԥарцәа рыбжьара иҽаликааит Даниел Щербин. Так как я только перешла в новую категорию, 14-15 лет, и когда я узнала, кто со мной будет драться, немного начала переживать. Ну, когда я уже вышла на бой, стало немного легче. Первый бой мне дался сложнее, чем второй. Там была девочка повыше и более как будто профессиональная. Ну, я выиграла первый бой, прошла в финал и в финале тоже выиграла. Поездка была довольно положительная, очень хорошие спортсмены там участвовали, были очень хорошие условия, хороший спортзал, уровень спортсменов был очень высокий, очень хорошие спортсмены участвовали и в старших, и в младших категориях. Я выступал в направлении кумитэ, поединки. Я хочу стремиться все дальше и дальше к более высоким достижениям. Игры БРИКС также далее, как говорилось, будут страны содружества. И для меня это очень хороший уровень, показатель, которым я хочу достичь. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аԥсуа спортсменцәа Урыстәылатәи аклубқәеи афедерациақәеи ирхыԥхьаӡаланы аицлабрақәа ирылахәызҭгьы, уажәшьҭа ирымоуп аҭагылазаашьа аԥсуа бираҟ иаҵагыланы Аԥсны ахьӡала ақәгылара БРИКС аицлабрақәа рҟны ҳәа азгәеиҭеит Сергеи Демьянов. Здесь сегодня нашей стране выпал шанс под абхазским флагом участвовать в играх стран БРИКС, которые пройдут в июне в Казани, и в сентябре в играх дружбы. Вот в перечень видов спорта каратэ уже входит, олимпийское каратэ. И, соответственно, наши спортсмены взрослые, которые у нас есть 18+, их, тех, кого мы отобрали, их четверо. Вот, у нас, соответственно, будут участвовать в своих весовых категориях на вот этих играх. Акалендартә план инақәыршәаны аԥхынтәи БРИКС аицлабрақәа аҽрылархәразы аԥсуа каратистцәа иџьбароу аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Мы сейчас готовимся, у нас есть для этого всё необходимое, чтобы подготовить вот наших спортсменов. И стараемся при этой подготовке посетить некоторые необходимые нам турниры, семинары. Работаем со спортсменами досконально, то есть каждый день у них сейчас тренировки, каждый день разбор техники, вот, и всё необходимое вот со стороны Государственного комитета Республики Абхазия на сегодня предоставлено. Ростов аобласт имҩаԥгаз атурнир аҟны еиуеиԥшым ақәратәи акапантәи категориақәа рыҟны араӡны медалқәеи аџьазқәеи ирыԥсахеит Емзар Асланӡиа, Алан Акаба, Рамазан Гожев, Ернест Захариан, Александра Демьянова, Мариа Щербина, Кателина Щербина, Даниел Щербин. Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, «Аспорт адунеи». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, уажәы дышәсырдыруеит ҳасас, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Гьаргь-иԥа Карчаа. Беслан, бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара шәымаз. Ҳазҭоу ашықәс, иуни мзазы, Казани имҩаԥысран иҟоуп жәларбжьаратәи аспорт хәмаррақәа БРИКС. Уаҟа нас Аԥснытәи аспортсменцәа ааԥхьара рымоуп, уи ҳара ҳзы крызҵазкуа хҭысуп, избанзар, аԥсуа спортсменцәа ирымоуп алшара Аԥсны абираҟ иаҵагыланы ақәгылара. Насгьы цәыббра мзазы «Дружба» ҳәа хьӡыс измоу адунеи зегьтәи ахәмаррақәа, уаҟагьы ааԥхьара ҳамоуп. Ҳара ҳақәшаҳаҭума, ҳцома, арҭ ахәмаррақәа ирылахәхома аԥсуа спортсменцәа, ишԥаҟоу нас иаргьы аҩаӡара, иазыхиоума иара аспортсменцәа? Иҳашьҭоу ҳамоума, ишԥаҟоу? Ари азҿлымҳара змоу, аҩаӡара змоу, ааԥхьара ахьҳарҭаз ҳгәы иахәартә иауп. Насгьы ари аҩаӡара змоу аспортсменцәа уи аара ирацәамзаргьы, олимпиадатә хәмаррақәа ирааҩысуа иауп. Шаҟа спорт хкы рыла ишьақәгылеи? Спорт хкқәа БРИКС аҿы иҟоуп 30 хкы, «Дружбаҿы» 33 хкыла еиқәыршәоуп. Уи зегьы аспорт хкқәа ҳара иҳамаӡам, рхы баладырхәо иарбан спорт хкқәа, уа ирацәоуп адисциплинақәа. Аҷкәынцәа аӡӷабцәа 15 спорт хкы рыла ҳхы алаҳархәуеит ҳәа абас ҳгәы иҭоуп. Хаҭалатәи азаиавкақәа ааҳҵеит, 80-ҩык ҭаҳгалеит, 63-ҩык ҳашьҭуеит ҳәа абас ҳгәыӷуеит. Уи зыӡбахә ҳамоу БРИКС-ума уажә шәара шәызҿу? БРИКС ауп аԥхьа ҳахьцо, нас ҩба-хԥа хкы ауп БРИКС аҿы иаҟам, жәларбжьаратәи аиҩызаратә хәмарра ҳәа, «Дружба» ҳәа ахьоу, уахь ҩба-хԥа хкы ацлоит, убарҭ рҟынгьы ҳҽалаҳархәыртә еиԥш алшара ҳамоуп. Беслан Гьаргь-иԥа, шәареи Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагбеи усутә визитла Ҭаҭарсҭантәи ареспублика шәаҭааит. Иарбан зҵаарақәас уаҟа ижәыӡбоз, шәызлацәажәаз, уахь шәцара зызкызи? 47 ҳәынҭқаррак алахәын, убра иалацәажәон БРИКС иҟарҵо, шаҟарҵо, ианаауа, ишаауа, аделегациақәа убри иалацәажәон, убра ҳаргьы ҳаан, аспорт аиҳабацәа, 47 ҳәынҭқаррак аҟынтә иааз, убра ҳаилацәажәон. Ишырҳәаз ала, зегьы иреиӷьу, зегь раҳа иӷәӷәоу аспортсменцәа убырҭ дара иаарышьҭуеит, ҳаргьы зегьы иреиӷьқәа наҳашьҭуеит, аха аҩаӡара иҳарамкхар ҳгәы иаанагоит, аха Уи азыҳәа ҽазааҵара аҭахуп. Аизгарақәа ирхысроуп аспортсменцәа ҩымчыбжь ма хымчыбжь шагу. Ирымоума ҳаспортсменцәа ус еиԥш алшара, Аԥсны анҭыҵ аизгарақәа ирхысыртә еиԥш? Ҩымчыбжь, хымчыбжь уигьы азхаӡом. Азхаӡом, аха. Уи, иуҳәозар, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа иалагахьеит. Ари ашықәс ианҭала нахыс, ҳара ишыҳаӡбаз ала, иахьарнахыс, март 1 азы ҳәа ҳалагоит ҳәа абас иҳаӡбеит. Иҳамоу аҟәрышь ҳзымхозаргьы, Аԥсны аҳәынҭқарра аиҳабы иоума, апремиер-министр иоума, насгьы абизнесменцәа аԥара змоу иааҳахәаԥшны абри ишхадоу рбаны, игәаҭаны абас иҳацхраап ҳәа абас ҳақәгәыӷуеит. Иҷыдоу ашәҵатәқәа рыла еиқәыршәатәуп аспортсменцәа, насгьы абри аусмҩаԥгатә аартраҟны амилаҭтә шәҵатәқәа рыла ицәырҵроуп рбираҟ иаҵагылан доусы. Насгьы иара аделегациа, Аԥснытәи аделегациа алахәхартә еиԥш иара аартраҟны иҟоума аҭагылазаашьа? Алфавитла аԥхьа игылоу ҳауп аԥсуаа. Даргьы ирҳәахьеит, шәа ишәықәҿиеит, шәа шәоуп иаазыртуа ҳәа, уа еиҿызкаауа иара Казань. Дара аделегациақәа олимпиатә хәмаррақәа рҿы ишаарҵо еиԥш, абас арагь иаалоит. Ма ухатәы националтә шәҵатәы шәуҵароуп, ма спорт шәҵатәы шәырҵоит. Иҳацхраар, ԥарала, ҟәрышьла, иара аԥсуа шәҵатәы цәырганы, ачеркескақәа ҳашәҵаны, аԥсуа аӡӷабцәа, аԥсуа маҭәа аҵакқәа рышәҵаны, абасгьы ҳгәы иҭоуп, уигьы аамҭа маҷуп. Ааи рҳәаргьы, аԥара ҟаларгьы, уи аӡахра аҭахуп. Аккредитациа ажурналистцәа ртәгьы ҟарҵоит, Аԥснынтәи зааҩы зааҳарҭо аквота, уи аԥсуа телехәаԥшра раԥхьаӡа шәа ишәаҳҳәоит. Ари ҳа ҳделегациа заарахо, зааҩык алахәу, апрессоума, амассажистцәа роума, азыҟаҵаҩцәа роума, уи зегьы изыбзоуроу зааҩык аспортсменцәа ҟало. 60-ҩык ҳашьҭуазар, ҳгәы ишҭоу, 30 квота ҳарҭоит. Адунеи зегьы-зегьы атрансляциақәа ҟалоит. Иара иааидкылан шаҟа тәыла алахәи, шаҟа ҳәынҭқарра? БРИКС уҳәозар, уа 10 ҳәынҭқаррак ауп, аиҩызаратә ҳәынҭқаррақәагьы рҽаладырхәит, 70 ҳәынҭқарра рҽаладырхәит, азаиавка ҟарҵахьеит. Дружба ҳәа ҳазҿу, уа адунеи иҟоу аҳәынҭқаррақәа зегьы-зегьы рарҳәеит, Адунеитәи Олимпиатә комитет, убри рзы ақьаадқәа рышьҭит иара аҳәынҭқаррақәа, адунеи иҟоу аҳәынҭқаррақәа рахь. Убра шәҽалашәмырхәыроуп ҳәа, иара аиҩызаратә хәмаррақәа ахьыҟоу. Уа зҽалазырхәыз, нас Олимпиатә хәмаррахь днаҳашьҭӡом ҳәа. Уагьы аполитика ӷәӷәаҵоуп. Уи ааԥхьара ҳарҭахьеит, аха шәара ақәҿашәҭхьама? Иара убри аиҩызара захьӡу. Уи азаиавка макьана ҩымз ҳамоуп, азаиавка ҳашьҭыртә еиԥш. Уа хәыҷык ҳагьы иацлара ҟалоит ҳаспортсменцәа. Китай, Урыстәылеи Америкеи уҳәозар, убарҭ хҳәынҭқаррак адунеи аҟны аспорт аганахьала зегь раҳа иӷәӷәоу аҳәынҭқаррақәа роуп иԥхьаӡоу. Азыҳәан Китай Урыстәыла ахьаало, ушьҭа аҩаӡара лазырҟәуа ҳагьааӡам. Ҳара уа ԥырхага ҳагьҳмоуӡои уажәы аԥсуаа ҳахьықәгылоу? Ҳазҭахым ыҟами? Иахьанӡа ԥырхага ҳагьҳамаӡам, уа гәыӷра шҳарҭо, шәара заиавка иаашәҵаз ала шәҽалашәырхәуеит, хәыҷык ауаа ацҵаны изааҳҵаз иақәшәырхар ҟалоит ҳәа ҳарҳәеит. Аҟәрышь ирырҭо, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ зго, убри аҟәрышь иадҩало арагь иҟарҵеит. Аурысцәа рыдагьы, аиностранеццәа иҟало, убырҭгьы аҟәрышь рырҭоит, аурысцәа убри азҵаара рыӡбахьеит. АБРИКС аҿы макьана аҟәрышь заарырҭо рымыӡбаӡац. Актәи аҭыԥ азыҳәан, аурысцәа ркоманда азыҳәан 4 миллионк мааҭ рырҭоит. Аиностранеццәа рзыҳәан 40 тысяч долларов. Ҳара Аԥсны, Белоруссиа, Урыстәыла, абарҭ х-командак роуп макьана иаау, даргьы усоуп ишҳарҳәаз. Егьырҭ акомандақәа макьана ишәаны акәу сыздырам, макьана арзаҳал рмыҩӡац. Егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ахԥатәи, аԥшьбатәи номерқәа ҳәа ирымоу, убырҭ рышьҭуеит ҳәа ауп ирҳәо. Иара абри адунеи аҩаӡара змоу ахәмаррақәа БРИКС аума, мамзаргьы аиҩызара ҳәа захьӡу аума, аиҿкаара иаԥшьазгада, еиҿызкаада арҭ ахәмаррақәа, избанзар урҭ атәылақәа Уи БРИКС ҳәа изҿу урҭ дара ахәмаррақәа зныкынтә-ҩынтәымкәа иҟарҵахьеит. Уажә сынтәа аурысцәа рочередь ааиуеит уҳәар ҟалоит, избанзар дароуп уажә еиҳабыс иҟоу иара ари ашықәс. Егьырҭ даҽа шықәсык уи нас Китай иҟалоит. Уажә абра ҳҽалаҳархәыр, нас аҭагылазаашьа шаало ҳбап, иара Китай иҟалома, Индиа иҟалома, уахьгьы ҳҽалаҳархәыртә еиԥш азин ҳарҭар ауеит. Аиҩызара уи раԥхьаӡа акәны имҩаԥыргоит Урыстәыла абри аолимпиатә хәмаррақәа рахь иахьзымцо аҟынтә. Иахьзымцо азыҳәан, уи ҳа ҳзы акрызҵазкуа хәмарроуп амала. 80 олимпиатә хәмарра 80 анаҟаз Урыстәыла, Советский Союз аан, убысҟан Америкагьы убри изы ахәмаррақәа ҟарҵеит. Нас Америка 84 шықәсазы ианаҟаз аурысцәагьы ҟарҵеит, усҟан соцстраны ҳәа еизырган убри изы ахәмаррақәа ҟарҵеит. Уи абри уеизгьы аполитика ду аҵоуп азыҳәан, арҭ ус ишырҳәо ала, ари олимпиатә хәмаррақәа раҵкьыс еиӷьны иҟаҳҵоит рҳәеит. Уа 339 хкоуп амедал еиҟәыршо, ну, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи ҳәа, 339 олимпиатә хәмарраҿы. А БРИКС аҿы 392 ҟарҵо. Иабанӡахадоу аԥсуа спортсменцәа рзы ас еиԥш иҟоу аицлабра дуқәа алаԥхара? Ари аҩыза аицлабра дуқәа, Денис Царгәыш ида аӡәгьы дықәымгылаӡац, ари аҩыза аҩаӡара змоу аицлабраҿы. Убри азоуп хәыҷык ҳгәыӷуеит, аха хәыҷык иҳацәшәоит, абри аҩаӡара зынӡа иҳаракхар, ҳара ҳаспортсменцәа рыҩаӡара маҷхар, убри азоуп иазааӡаны иахьынӡаҳалшо ала, еиҳаракгьы ҳзықәгәыӷуа, зхы иақәиҭу ақәԥара роума, абокс аума, убырҭ ахԥатәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ ргар, ҳа ҳаигәырӷьоит уи, ҳәарада. Аха актәи аҭыԥ аӡәы ианига, усҟан Ҳаԥсны ҳафлаггьы шьҭырхуеит, агимнгьы адырҳәоит. Насгьы уажәы рызегьы еизганы ирыласҳәар сҭахуп Аԥсны аԥсуа гимн, ҿырҳәала зегьы ицырҵароуп, аԥсшәа ззымдыруақәагьы ауп, аха урҭгьы ирцырҵароуп. Беслан Гьаргь-иԥа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит, ҳастудиа дсасны дшаҭаз Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, абзиараз!